ring padéwékan sampun polih nunas pangajah-ajah makuéh pisan ring Ida Dwagung sané maraga déwata, rahina mangkin sampun icénin titiang pawarah-warah. Matur suksma titiang, titiang mewakili semeton Angga Pragina, titiang Wayan Suratni, sané biasa berperan dados Liku utawi Galuh Buduh. Nggih, titiang rumasa ring padéwékan sampun polih nunas pangajah-ajah makuéh pisan ring Ida Dwagung sané maraga déwata, rahina mangkin sampun icénin titiang pawarah-warah. Ngawit saking reraman titiang, ipun Madé Rana sareng adinipuné mémén titiang, Mémén Luwes, taler sampun kapaica pawarah-warah ring sajeroning madrama-dramaan utawi dados pragina drama gong. Raris ring kanjekan wénten lomba, yadian ring wénten ayah-ayahan, titiang makuéh nglantur ring sikian titiang pinaka generasi taler kapica pawarah-warah piteket utawi indik paribasa, ampun kénten ring akting, ring penjiwaan utawi gerak laku sebagai Liku utawi Galuh Buduh. Banget pisan titiang polih nunas ajah-ajah ring Ida Dwagung Lingsir, duaning sané mangkin titiang rumasa kailangan pisan. Titiang pinaka generasi sumanggup majanji jagi pacang nglimbakang, nerusang sané kapica ring sikian titiang, ring alit-alit generasi muda sané kayun melajah kesenian drama gong ngiring sareng-sareng, titiang misadia pacang nglimbakang mangda prasida ajeg kesenian drama gong druéné kantos ring wekasan. Ngawit mangkin wénten galah raris wadah sané pinaka paguyuban kesenian drama gong lawas, punika pinaka kang-kang sané mautama lahir saking Kabupaten Gianyar, sané pinaka manggala Ida Dwagung Aryana saking Puri Petak, sampun mikamkamin indik pacang, napi wastané, memberikan wadah utawi memperhatikan seniman lawas, seniman generasi sapunika. Dumargi sangkaning wadah puniki, kesenian drama gong druéné prasida bangkit kembali. Drama gong eksis, bangkit, bangkit, bangkit. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat sahabat yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng agar channel ini semakin berkembang. Sekarang kita berada di alun-alun Kota Gianyar. Oke, kita saksikan detail dari lembu. Oke, dari kejauhan kita bisa saksikan secara keseluruhan lembu dan beti dari lembu ini. Oke, ini merupakan seniman drama gong yang akan ikut mengiringi lembu menuju ke Puri Agung Abian Besik. Oke, ini merupakan gamelan yang akan mengiringi perjalanan lembu menuju puri. Oke, mereka sudah bersiap-siap dengan alat-alat gamelannya. Oke, mari saksikan bersama-sama detik-detik lembu akan dipendak menuju puri. Para seniman drama gong masih menunggu di sekitaran dari alun-alun Kota Gianyar untuk ikut mengiringi perjalanan lembu menuju Puri Agung Ngabean Besik. Oke, mereka masih bersantai. Oke, ini para seniman drama gong sebelum mengikuti iring-iringan lembu menuju ke Puri Agung Ngabean Besik. Oke, mereka sudah menuju ke lembu sekarang. Jalan menuju ke selatan dari depan alun-alun Gianyar. Oke, di sini lembu menggunakan roda. Anda saksikan paling depan ini merupakan piagam penghargaan. Oh, suling dumun. Ini merupakan iring-iringan dari pengendak lembu yang akan menuju ke Puri Agung Ngabean Besik, di mana paling awal ini merupakan piagam beliau almarhum Anak Agung Sedi Rakova Yadnya sebagai seniman drama gong lawas. Ini merupakan teman-teman almarhum, mana seniman drama gong lawas. Oke, saat ini iring-iringan lembu sudah berada di depan Konco, di mana di selatan dari alun-alun Kota Gianyar. Oke, kita bisa saksikan bersama-sama para seniman drama gong lawas sudah melewati dari Konco. Oke, ini merupakan iringan gamelan yang mengiringi lembu dari almarhum. Endi? Ini bagian belakang dari lembu. Dia sudah melewati konco juga. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat sahabat yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Bangkit, bangkit, Drama Gong. Oke, para warga juga ikut menyaksikan iring-iringan pendak lembu. Oke, saat ini lembu sudah hampir sampai. Ini posisi dari belakang. Dari kejauhan sudah terlihat tenda yang mana akan ditempatkan nanti lembu sebagai wadah dari almarhum Agung Gede Raka Baya Dunia. Buat sahabat yang ingin berkunjung dan melihat lembu, bisa ke Abianbasé karena Klepon akan dilaksanakan tanggal 17 Desember 2022. Masih lagi 3 hari, sahabat bisa menyaksikan lembu yang sudah akan dipajang di depan puri. Oke, ini merupakan depan dari Oke, para pengiring sudah menuju ke Puri untuk menyaksikan lembu yang akan digunakan sebagai upacara dari almarhum Maestro Drama Gong Anak Merangkeba Yadnya. Oke, kita saksikan kepadatan lalu lintas di sini karena tadi sedikit macet karena iring-iringan dari menak lembu yang mana dari alun-alun Kota Gianyar. Ini merupakan depan puri yang mana di sini terdapat bongkok celuluk di depan puri di posisi sebelah kanan. Saya akan ke dalam puri, tapi Ini merupakan Candi Kurung yang mana terletak di dalam puri. Oke. Oke, kita saksikan bersama-sama di mana lembu akan dipindahkan menuju tenda. Oke, ini sudah persiapan para semeton dan warga untuk mengangkat lembu. Oke, saat ini roda sudah dipindahkan dan posisi lembu sudah berada di belakang dari roda. Oke. Bisa, bisa megang. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat sahabat yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh.